bukan dua kaleng-kaleng. Jadi gini, ada dua bocah SMA si Tokyo Kurohara sama sahabatnya Azuma. Mereka berdua tuh udah kayak dua maut. Azuma anaknya jagoan, Tokyo sih agak kalem tapi setia kawan. Mereka hidup di wilayah Yamato, tempat yang udah gak karuan gara-gara ulah makhluk supranatural yang disebut Chojin. Pokoknya daerah situ udah kayak arena battle royale tiap hari. Nah pas mereka pulang dari suatu urusan, tiba-tiba disamperin sama Chojin liar yang ngaco banget. Ngancam mau kirim mereka ke alam baka. Karena udah kepepet, akhirnya mereka nekat jadi Chojin juga. Tapi bukan sekedar jadi bro, hidup mereka langsung kebalik kayak nasi goreng dikeplak piring. Sekarang mereka harus cari tahu siapa mereka sebenarnya di dunia yang makin gelap ini.